Fideo adolygu ar sail cwestiwn arholiad. 2018, uned 1, cwestiwn 8. Yr cwestiwn yn gofyn, o wybod bod x minus 2 ac x plus 2 yn ffactorau'r polynomial 2x cubed plus px sgwar plus qx minus 12, rhan A darganfyddoedd gwerthoedd p a q, a darganfyddwch ffactor arall y polynomial. Mae fe'n cubic, felly bydd 3 ffactor ganddo fe. Felly ni'n mynd i ddechrau trwy defnyddio theorem y ffactor. Hynny yw, mae x minus a yn gallu rhannu mewn i'r ffwythiant fx, a mae hwnna'n golygu bod f, as ni'n rhoi'r gwerth x yn hafel i a, mewn yn y ffwythiant cychwynnol, bydd ni'n cael y gwerth 0. Hynny yw, bydd ni ddim yn cael dim gweddill os ni'n rhannu hwnna mewn. Hynny yw, ni'n gallu rhoi a yn lle y gwerthoedd x a dyle fod yr ateb yn dod yn 0. Felly, yn y sefyllfa ni, mae fx yn hafel i 2x cubed plus px sgwar plus qx minus 12. Ni'n mynd i osod 2 mewn yn lle x a dyle ni'n cael 0. A os ni'n gosod minus 2 mewn yn lle x, dyle ni hefyd gael 0. Felly x yn hafel i 2 o'r ffactor cyntaf, x yn hafel i minus 2 ar gyfer yr ail ffactor. Felly gosod x yn hafel i 2, a ni'n cael 8, 2 cubed yn 8, llosi 2 yn 16, 4 p plus 2q minus 12, a dyle hwnna fod yn rhoi 0 i ni os dyw yr x minus 2 yn ffactor. Felly, y tacluso, ni'n cael 4p plus 2q yn hafel i minus 4 wedyn. Rhannu hwnna dy 2, a ni'n cael 2p plus q yn hafel i minus 2. Gwneud yr un peth ar gyfer x yn hafel i minus 2. Mae'r ffactor x plus 2 yn golygu bod x yn hafel i minus 2 yn mynd i fod yn wreiddyn. Felly gosod x yn hafel i minus 2, ni'n cael minus 8, llosi dy 2, minus 16, plus 4p, minus 2q, minus 12 yn hafel i 0. Casglu termau, felly 4p, minus 2q, a mynd ar hynny o'r ochr arall, a ni'n cael plus, hwnna'n hafel i plus 28. Rhannu dy 2, a ni'n cael 2p minus q yn hafel i 14. Felly mae 2 hafaliad gyda ni, a ni angen dod o hyd i p a q. Felly os dwi'n adio'r ddau yna, fi'n cael bod 4p, dim q yn hafel i minus 2 plus 14 yn hafel i 12. Felly mae p yn hafel i 3. Am newid, nôl yn 1, hafaliad 1, ni'n cael bod 2 llosi 3 plus q yn hafel i minus 2. Felly 6 yn mynd ar draws i tynnu fe, a ni'n cael q yn hafel i minus 8. Ar gyfer b, darganfyddwch ffactor arall y polynomial. Felly dyna'r ffwythiant sydd gyda ni nawr, 2x cubed plus 3x sgwar minus 8x minus 12, a ni'n gwybod bod y ddau ffactor yna yn gweithio. Felly y trydydd ffactor gallwn ni alw fe'n ax plus b. Felly, os ydyn ni'n lluosi, gyda ni'r symbol yma cyfath, felly os ydyn ni'n lluosi'r ochr dde allan, i gael y cubic, dim ond yr x, lluosi'r x, lluosi'r x, ax, yw'r unig ffordd llwn ni gael x cubed. Felly mae 2x cubed yn gorfod fod yn hafel i'r ax cubed ar yr ochr dde. Yn gyfath yw'r symbol yna, mae'n gorfod fod yn hafel. Right, ar yr diwedd mae minus 12 dyn ni. Felly mae minus 12 yn gorfod fod yn, yr unig ffordd mae fe'n gallu bod yw minus 2, lluosi'r plus 2, lluosi plus b. Yr unig ffordd i gael yr term a dim x.
Felly ni'n cael minus 4b o'r 3 yna. Felly minus 12 yn haflu minus 4b, mae b yn haflu 3. O'r un gynta, o'n ni'n cael bod a yn haflu 2. Felly dyna'r trydydd ffactor sydd gyda ni, 2x plus 3. Gallen ni fod wedi ateb y rhan A trwy ddefnyddio'r ffaith defnyddio ni ar y diwetha. Ar y diwedd fod yr ffwythiant cychwynnol yn hafal i 3 ffactor. Ni'n gwybod 2 ohonyn nhw. X minus 2 a x plus 2. A mae'r trydydd ffactor yn gorfod fod yn llinol, achos x cube yw'r fwyaf sydd gyda ni. Felly mae'r ffactor ola yn gallu fod yn rhyw ffurf fel ax plus b. Felly llosi mas, ni'n gweld bod y ddau ffactor cynta yn wahaniaeth rhwng 2 sgwar. Felly mae hwnna'n gallu cael ei llosi dy gilydd i roi x sgwar minus 4. Mae'r plus 2x a'r minus 2x yn diflannu, sy'n neud y sefyllfa'n hawsach. Felly, i liosi mas, i gael y 2x cubed, mae gyda ni, o llosi'r ochr chwith mas, mae gyda ni x, llosi x, x sgwar llosi ax sy'n rhoi ax cubed. I gael yr ail term, felly'r x sgwar llosi'r plus b, ni'n cael b x sgwar. Y trydydd term, minus 4 llosi ax, a wedyn yr term ola yn minus 4b. Felly 3 term sydd gyda ni o'r 3 ffactor yma. Felly ni'n gallu cymharu y cyfernodau yma, bydd ni'n profi hwnna nes ymlaen ar. Felly 2x cube yn goffo fo'n cyfath a ax cube, felly mae 2 yn goffo fo'n a. Ar gyfer yr x sgwar, mae p ar ochr chwith yn goffo fo'n cyfath a'r b ar ochr dde. Ar gyfer x, mae'r qx yn gorfod fod minus 4ax, felly mae q yn goffo fod minus 4a, sy'n golygu bod q yn minus 8a yn 2, felly minus 4 llosi 2 yn minus 8. A dim 0, yr cysonyn, mae minus 12 dyn ni'r ochr chwith, yn haflu minus 4b ar ochr dde, felly mae b yn gorfod fod yn 3. Llwn ni fynd nôl lan i weithio mas beth yw p. Os yw b yn 3, mae p yn hafel i b sydd hefyd yn 3. Felly mae'r gwerthoedd p a q oedd angen ar gyfer a wedyn y ffactor ar gyfer rhan b yw 2x plus 3. Felly ni wedi ateb yr oll cwestiwn drwy cymharu cyfernodau. Nawr ni'n mynd brofi i chi sut mae theorem y gweddill a theorem y ffactor yn gweithio. Os ych chi'n rhannu ffwythiant gyda term x minus a, ddwedwn ni, ni'n mynd i gael mynegiad a ryw weddill. A mae'r gweddill hefyd yn mynd i fod wedi fod dros x minus a. Cymharwch hwnna gyda, os ni eisiau rhannu 17 dros 3, rhannu 17 y 3, ni'n cael 5 cyfan a 2 ddarn ar ôl, a mae'r 2 ddarn yn 2 dros 3. Felly, rhannu mynegiad polynomial gyda x minus a, ni'n cael rhyw werth polynomial arall, cyfan, ffwythiant qx, a ryw weddill sydd hefyd yn ffracsiwn o x minus a. Felly, sef fi'n llosi'r ddau ochr gyda x minus a, mae gyda fi px yn haflu qx llosi gyda'r x minus a, plus y gweddill yma. Os gosodau i x yn hafal i a yn y ffwythiant yma, mae hwn yn wir am bob x, cofiwch, felly gosod a yn lle pob x sydd gyda fi yn y ffwythiant, a fi'n cael bod a minus a gyda fi yn y term cyntaf ochr dde, sy'n mynd i roi fi 0. Felly mae p, y ffwythiant p gyda a yn lle x yn rhoi yr ateb r. Hynny yw, y gweddill r, pa mae
y ffwythiant, y polynomial p yn cael ei rannu gyda x minus a yw'r gweddill yr. Felly, does dim angen rhannu nhw'n gorfforol, jyst gosod y term x yn hafal i a, achos bydd yr mynegiad cychwynnol yn 0, felly yr gweddill sy'n cael ei adael ar ôl os dwi'n gosod a mewn yn lle x. Felly, rhoi a mewn yn y polynomial p yn hafal i 0 yn golygu bod yr gweddill yn 0. Hwna wedyn ni bydd theorem y ffactor. Felly, theorem y gweddill sy'n rhoi p a yn rhoi'r gweddill i ni, a theorem y ffactor yw bod p a yn rhoi'r gweddill 0, sy'n golygu bod x minus a, x yn hafal i a, x minus a yn ffactor. A x minus a yn rhannu mewn i px, a dyna theorem y ffactor. Theorem y gweddill, ni'n cael yr gweddill, theorem y ffactor, ni'n cael dim gweddill, felly mae x minus a yn ffactor. Cymharu hwn nawr gyda Geogebra. Defnyddio Geogebra a mae 'da fi ffwythiant fx sy'n ax cubed bx sgwâr plus cx plus d. Ar y funud fi wedi ddod i a, b, c a d yn haflu 1. A wedyn ni, mae gyda fi x fel px cubed plus qx sgwâr plus rx plus s. A mae'r hynna gyd yn haflu 1. Felly gosod p yn 3 i ddechrau da. Ni lan o hwnna i 3. A beth i moyn wneud nawr yw trial cael y ffwythiant fx. Y ffwythiant fx, yr un gwyrdd, i ddod ar ben yr un glas gyda gwahanol cyfernodau. Felly o safi ar dy gynta, symuda'r dy, ond fi'n gweld os dwi'n symud y dy, fi'n symud oddi wrth yr un glas ar y chelyn y, felly mynd i fynd na hwnna nôl i 1. O symudau'r c, o fi'n lli gweld bod fi'n symud y c, fi'n lli mynd yn agosach, wedwn ni i fyna. Wedyn triau symud yr a, cael gweld os gallai gael y nôl yn weddol agos. Ni'n weddol agos. Ni'n weddol agos, ond dim cweit. Cael gweld os llai symud y b i ddod yn fwy agos. Wel, ta beth dwi'n symud, chi'n gallu gweld bod fi'n gallu dod yn mwy a mwy agos. Gallwch chi weld y cyfernodau yna. Dyna cyfernodau fx a dyna cyfernodau gx. Mae'r 3x cubed da fi a'r plus 1 am y 2. Ond bydd rhaid i fi symud y 2 arall. Fi'n credu nôl i 1 a 1 i weld os gallai gael nhw mwy agos at ei gilydd. Ond gaf fi byth o'n nhw ddigon agos nes bod fi'n cael yr un cyfernodau. A gawn ni brofi hwnna nawr. Felly dwi'n mynd i brofi nawr bod polynomial px ddwedwn ni sy'n cubic a cyfernodau a x cubed plus bx sgwâr plus cx plus d. A ni moyn profi bydd y cyfernodau, os yw px yn haflu qx sy'n polynomial gwahanol, alpha x cubed plus beta x sgwâr plus gamma x plus delta, os dy'r ddau polynomial cubic na yn hafal, ni moyn dangos bod yr cyfernodau, bod alpha yn haflu a, beta yn haflu b, gamma yn haflu c, a delta yn haflu d. A bydd yr un prawf yn gweithio ar gyfer unrhyw polynomial byddech chi angen. Felly, ni'n mynd i differu gynta. A dynodiant differu yw differu p yn ôl x, yr un peth a galw yn p dash x. So p dash byddai differu ffwythiant cynta yn ôl x. 2p gyda dx sgwâr yw ail differiad, a ni'n gael hwnna'n p2 dash x. Ac yn y blaen, os ni angen differu fe n o weithiau, ni'n gael fe dnp
dros dx i'r pŵer n, neu pn x. Felly ni'n mynd i differu px a qx, a wedyn gweld beth sy'n digwydd. Ni hefyd yn gallu gweud, os ydyn ni angen p dash a gosod 2 yn lle x, bod ni'n differu dp gyda dx yn ôl x yn haflu 2, a gosod x yn haflu 2 mewn. So differu yn ôl x, p dash, a dod i x yn haflu 2 mewn. Dynodiant arall. Felly, ni'n mynd i differu p, felly mae p dash differu ax cubed, mae'n mynd i fynd yn 3ax sgwar, differu bx sgwar, mae'n mynd i fynd yn 2bx, differu cx, a mae'n mynd yn c, a mae dy yn diflannu 0 graddiant. Differu eto, felly ni'n mynd i gael 6ax tro yma, ni'n llosod yr pŵer, mae 2b, dyn ni'r ôl fyna, mae'r x yn mynd i x i'r pŵer 0 sy'n 1, a differu'r trydydd waith, a ni'n mynd i gael dim ond 6a. Wneud yr un peth ar gyfer q, differu q y trwy cyntaf, ni'n cael 3 alpha x sgwar, plus 2 beta x, plus gamma, a dim x, a wedyn ni 0 ar gyfer y delta. Differu q yr ailwaith, ni'n cael 6 alpha x, plus 2 beta, a dim byd, a wedyn differu'r trydydd waith ar gyfer q, a ni'n mynd i gael 6 alpha. Os tiw p yn haflu q, bydd p dash yn haflu q dash, a bydd p2 dash yn haflu q2 dash, ac yn y blaen. Felly, mae hwnna'n golygu, os yw x yn 0, ac mae rhain yn wir am bob x, os dwi'n gosod x yn 0, mae p 0 am ni fod yn dy, dim ond dy. Mae p dash 0, x yn 0, ni'n mynd rhoi c i ni. Mae p2 dash x yn 0, am ni rhoi dim ond 2 by ni. A mae p3 dash x yn 0, am ni rhoi 6a i ni. Yr un peth ar gyfer y q, mae q 0, am ni rhoi dim ond delta i ni. Mae q dash x yn 0, am ni rhoi gamma i ni. Mae q2 dash x yn 0, am ni rhoi 2 beta i ni. A q3 dash x yn 0, am ni rhoi 6 alpha i ni. Felly, ni'n gallu gweld o fyna bod delta yn gyffredin haflu d, gamma yn gyffredin haflu c, 2 beta yn gyffredin haflu y 2b, felly b yn haflu beta, 6 alpha yn haflu 6 a, felly a yn haflu alpha. A dyna ni wedi profi, os oes polynomial gyda ni, cubic yn y tro yma, mae'r cyfer, a ddoen hafal, mae'r cyfernodau yn gorfod fo'n hafal hefyd.